Mabes, take nga, Mabes. Dan play na kabarangay. Dikit ko na to sa'yo, kabarangay, Mabes. Thank you so much, Mabes. O, diba, ano ang cellphone ko? Nag-block out. Hello, Romel Ray Umbay. Hello, Romel Ray Umbay. Ayan. Tamshire, harang dan ulit si host. Maraming salamat sa iyo dyan, Mabes. Nandito ako sa bahay mo, Mabes. Connect na pala ito, Mabes. Yatod. Connect na, maghanap ako ng panibago. Sino yung nandiyan? Okay, Rumay Umbay. Nandito ako, Rumil Umbay. Road to 4K na ako, host. Congrats. Ganun lang, congrats. Rumil Umbay, nandito ako, Rumil Umbay. Oh. Happy New Year. My God, Happy New Year, 2 months ago. Ay, dito ko, dikit ko na to sa'yo, ha? Kasi di pa siya dikit. Huwag mo akong iwan. Nawanan mo kasi ako, oy. Kabarangay Channel, dana ako sa'yo dito, Kabarangay Channel. Iiwan na naman. Baby girl, thank you so much. Baby girl, Angie, Miguel Love, shout out. Kumusta ang ating mga lagay dyan? Kumusta na? Monica na ba? Thank you sa pagdalaw. Maraming salamat. Thank you, Mabes. Nandito ako, Mabes. Tingnan ko, Mabes, kung dikit ba to, Mabes. Eto, hindi nakadikit. Punta ko sa video mo, Mabes. Dito ako sa harvesting, in Mindoro, ha. Mabes. 46 tusok ako dito, Mabes. May ads ka pa, Mabes, sa dulo. Ay, sa umpisa di ay. Not sa dulo. Romel Rayumbay, hindi ko tatapusin na. 33 minutes pala to sa Rayumbay. Tambay lang, ate. Sige, Rayumbay. Okay lang, ate Koy. Thank you sa pagpunta ni mo diri sa akong live. Kumusta ka na? Okay ka lang ba? Muni ka na ba? Okay na gani no? Tinatanong pa ulit. Ay, my God. Magmuni-muni ra. At nagmuni-muni ra, ate. Ha, ha, ha. Lagi lang, makarating kitin dyan. Kitin dyan. Makarating ka rin dyan. Kititing daan. Ano ba yung sinasabi ko eh? Angelica? Luhan nyo? Makakarating ka rin dyan. Promise. Andyan pa naman si Tatay Hefty. Tumutulong talaga si Tatay Hefty. Summer Suntay Backyard Garden. Hello, my friend. How is your day, my friend? Kumusta? Lamig kayo. My friend. Summer Suntay Backyard. Long time no see, my friend. Romel Umbay, naka-play ka pa sa akin, Romel Umbay. Happy New Year. Samiran, Sungtai. Sungtai. Ba't ba sige mga ganito mga pangalan ninyo? Oy, Diyos ko, my God. Ang haba-haba pa ba? Backyard. Nanay, backyard. May garden pa. Diba? Angelica? Guys, nababa po na si Sherlyn, guys. Palablab naman ako, guys. Sa binaba ni Sherlyn. Si Ray Romel Umbay, ba't mo pinag-delete yung mga live, chat mo sa Umbay? Nart, sorry. Thank you, my friend, Nart. Thank you, dear. Thank you, you. Complete, Ate Koy. Anong complete? Kaya nga, Ate Koy, enjoy lang muna. Oo, enjoy lang. Mabes, harap ba ay? Kuhan ba, Mabes? Ikot-ikot, Mabes. Mabes. Ikot-ikot, Mabes. My God, Mabes. Samaran, Romel Umbay. Hi, Romel Umbay. Andito ako sa iyo pa, Romel Umbay.
Haranghas! Karaoke ni